Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ lɛr mi kɔn a liŋ. Tëë kɛ thiec mi bä thiec kɛ jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kä min banɛ lat mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel nhɔkä jɛ ɛn wä ji̱n. Der subscribe kä der notification bell der jɛ tuany ko der lɛr der kɛn cua mal a cup kä ji̱ ɛn gua̱a̱th ɛ daan ɛn pay kä lath rɛc. Ɛn lɛr banɛ liŋ bɛ tekɛ cop lɔaac mi gɔaa kä naath diaal tin kɔn tin te rɛy rol South Sudan kiɛ nɛy diaal kɔn tin ŋa̱c kɛ tin diaal kɔn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ bɛ wä kɛ nɛy diaal kɔn tin kua riɛk tin kɔn in tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kua kɛ doubt tin wä kɛn cikɛ riɛk. Kiɛ liak in Salva Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ daan in yieen naak kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kä Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ dictator mi thil luaŋ cu mɛn ja̱ŋ ni kɛ kɛn kɛɛl thil kɛ luaŋ mi tekɛ. Ban lɛr ban jɛ liŋ kɛɛl mi ji̱ ram jadid ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Mi jiɛn dec Uganda, Uganda People Defense Force, mi jiɛn kɛn ɛn tämɛ. Mi jiɛn kɛn ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba. Ji̱ ram liŋ ɛmɔ. Mi jiɛn dec ni Uganda ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba. Ɛŋu mi dee tuɔɔk kä kumɛ ja̱a̱ni rɛy wec kä Juba? Ɛŋu mi guic mɔ dee tuɔɔk mi kukɛ jiɛn ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba, ce̱tkɛ mɔ tekɛ kä Juba ɛn tämɛ? Kɛ ɣöö kɛn itin kɔn tin nak kɛ Nuääri, tin kuakä buɔ̱m kä Nasir, Ulaŋ, Luŋocuk, Akobo, wunɛ kä Mayom, guäthni diaal kɔn tin di Nuääri thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ kɛn i̱ ti thiaŋ ti nyieeny kɛ kumɛ SPLM-IO ti bo̱k kɛ kɛ riɛth nhiali kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kualɛ thiec ni ji̱. Ɛŋu mi dee tuɔɔk kä kumɛ ja̱a̱ni ɛn walɛ mi jiɛn dec Uganda? Mi jiɛn dec Uganda tämɛ ɛŋu mi dee tuɔɔk kä Juba? Gɔ̱ri car piny gua̱a̱th ɛmɔ. Tëëkɛ ni ti cuɔm kɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ko̱r a tuɔɔk, SPLM-IO kɛɛl kɛ Nuäär diaal kä joc kɛ raar rɛy wec kä Juba, kä ci te rɛy wec kä Juba ni tɔ̱ ka thi̱n. Liak kɛn Kiir Mayardit, Kiir Mayardit ram mi buɔ̱m buɔ̱m. Jɛn tëëkɛ luaŋ. Nɛy ti ti kɛ nɛy tin kɔn tin kuec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn dee na tëëkɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Just kɛ ɣöö jiäk yio̱o̱k ku ti kɔn ɛ cami bi guic ɛn ɣöö Kiir Mayardit ɛn ɣöö jɛn ɛ bumä. Kiir Mayardit cɛ bum. Kiir Mayardit thilɛ buɔ̱m ɛ tëë jɛ. Dictator ci buɔ̱m ɛn tekɛ jɛ. Ɛnɔ. A ɣöö jɛn la kɔk nɛy kɔ̱kiɛn mi ɛ luaŋdɛ tämɛ tëëkɛ luaŋ kä ji̱ wi̱c South. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ shame ɛlɔ̱ŋ kä jɛ. Kiɛ cɛ South Sudan cɛ jɛ shame, cɛ South Sudan cɛ jɛ moc kɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛn ɣöö kuäär mi wä no̱o̱ŋ ni dee ni kɔ̱kiɛn dee ni Uganda. Ba jɛ bi gaŋ ca ci kɛn gaŋ ni nɛy ti kɔn tekɛ Juba, ci kɛn gaŋ nɛy ti kɔn tekɛ South Sudan, gaŋ kɛn puɔ̱ny Kiir Mayardit kä ruaadɛ kɛ yio̱w. Mi la yɛn a liŋ ni ɣöö ram mi riɛŋ la da gaŋ kɛ yio̱w, jɛn a lät Kiir Mayardit. Kiir Mayardit cɛ gaŋ ni power, gaŋ ni tëkdɛ. Ku yɛ la kuɔth nɛkɛ yɛ kä yɛn to̱o̱ i̱ Kiir Mayardit i̱ ram mi gɔaa. Mini ca̱r kueŋ piny gua̱a̱th mɛ a buɔ̱mädiɛn tekɛ Kiir Mayardit kiɛ buɔ̱mädiɛn dee tekɛ Kiir Mayardit mi ci dec Uganda cɛ jiɛn ɛ tämɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛŋu mi dee tuɔɔk?